Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, таравихӀазул бицараб бакӀалда бицун буго, я сапаралда, я рокъов аварагас таравихӀ течӀила. Жакъа цо сапаралда рукӀанин, цо къад хӀалтӀулев вукӀанин абураб жоялъ дуцаго дуего гӀузрабиги рачун, гьадигӀан хириял сардал, гьадигӀан хириял къоял рорчӀизе риччарулел руго цӀакъ бигьаго, цӀа гӀадинал гӀолохъаби. Щай вас таравихӀазе камулел? YouTube-канал ТВ Насихат представляет. Рамазан моцӀалъ жинде цӀикӀкӀун кӀвар кьезе рекъарал гӀамаласан буго таравихӀал рай. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Бухариясги Муслимицаги: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Щив чи вугониги жинца Рамазан моцӀ чӀаго гьабурав, къад кӀалккун, къаси чӀаго гьаби. Нилъеда гъоб хӀисаб гьабураб мехалъ чӀаго гьаби, ракӀалде бачӀина сразуго сордо чӀаго гьаби, сордо гӀибадаталда инабила абун. Гьебги букӀина гьениб гъолъха. Ну гъолъие баян гьабулеб буго гӀалимзабаз, гьеб бугила таравихӀал рай. ТаравихӀал рай. Гьедин жинца чӀаго гьабурав чи къад кӀалккун къаси таравихӀал ран, церехун арал мунагьал гьесул чурулин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесул кидаго къагӀида букӀанила гьес сардал чӀаго гьарулеб. ЦохӀо Рамазаналъ гуребгиха. Гьесул лъади ГӀайшат радияллагьу гӀангьа абулеб буго, гьанже: «وكان إذا مرض أو كسل صلى قاعدا». Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, унтараб мехалъ яги кӀвахӀаллъараб мехалъ, аварагас как балаанила къаси, сордо чӀаго гьабулаанила, гӀодов чӀун балаанила гъос как. ГӀадатиял сардазгиха, Рамазан моцӀалъ кигӀан цӀакъ букӀинареб. Гьединлъидал, цинги хириял диналъул вацал, хасго гӀолохъаби, цӀа гӀадинал гӀолохъаби. Щай вас таравихӀазе камулел? Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, таравихӀазул бицараб бакӀалда бицун буго, я сапаралда, я рокъов аварагас таравихӀ течӀила. ХӀисаб гьабе гьелъул, доб Макка бахараб сон букӀана, Макка бахараб моцӀ букӀана Рамазан моцӀ. Мадинаялдасан Маккаялде лъелго унел асхӀабзаби, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кигӀан цӀа свакаларел гьадаб гӀарабазул ракьалда, гьадаб багӀараб бакъулъ бугониги аварагас асхӀабзабаз таравихӀ течӀила. Жакъа цо сапаралда рукӀанин, цо къад хӀалтӀулев вукӀанин абураб жоялъ дуцаго дуего гӀузрабиги рачун, гьадигӀан хириял сардал, гьадигӀан хириял къоял рорчӀизе риччарулел руго цӀакъ бигьаго. Амма бачӀуна пашманлъулеб къо. Дур мадугьаласе щвараб даража дуе щвечӀеб мехалъ, мун гӀадинав кьериласе щвараб даража дуе батичӀеб мехалъ къиямасеб къоялъ. Нилъеца бицинищха доба хӀадис цебеккунги? Пашманлъулев чи вукӀунаро къиямасеб къоялъ, я лъикӀаб гӀамал гьабурав, квешаб гӀамал гьабурав. ЛъикӀаб гӀамал гьабуравасул пашманлъи букӀунила, жинца щай бетӀергьан гьаб гӀамал гьабичӀеб, жинде рес букӀана гури абун. Хадуб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إنه من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة». Щив чи вугонигила жинца гьеб таравихӀал рарав имамгун цадахъ, имам нахъе инегӀан, имамас таравихӀал рай тезегӀан, гьесие хъвала сордо чӀаго гьабуралъул кири. Жакъад нилъ сардал чӀаго гьарулел чагӀиги гуро. Гьел цо таравихӀалниги, нилъеца доба гӀарабиязе гӀадин 20 ракагӀатги балеб гьечӀо. Нилъеца цоги-цогидал мажгитазда гӀадин, вообще Дагъистаналдагиха, хадуб цӀалулел сураталги халат гьарулел гьечӀо, бищун къокъал суратал руго, щай гӀадамал рачӀине къваригӀун. Цо дагьабги халалъани, къаси вачӀарав, метер къаси дун инаро цо гьадин свакалев вуго вахъун чӀунилан абун, гьагъадин жо ккечӀого букӀине. Гъолдеги бачараб мехалъ, гьанжеги цо-цо камулел, чорхолъ гӀузруги гьечӀел, гӀайибги гьечӀел гӀолохъаби рихьараб мехалъ, валлагьи, ракӀ унтула гьезда хадуб, ракӀ бухӀула гьезда хадуб.